þetta var nú bara létt æfing. Það náttúrulega, já, þetta var allir spennandi leikur. Skallar náttúrulega bara í miklum vandræðum með Trausta og Pála sem meita og kanalausir og voru það sem að berjast allan tíman en hérna eftir við komumst að stað svona upp úr miðjum fyrsta leikur þá fannst mér aldrei vera spurning og kláruðum þetta bara nú sóma. Þráttur það, þú tók svona smá stund að komast í gang, þetta alltaf svona kannski að gýra sig upp í svona leiki. Já, ég meina staðreyndin svo að veist, hérna, þetta má ekki hljóma eitthvað ítaka eitthvað skallakjöf. Þeir vita nokkuð bara sjálfur sem eru, það vantaði mjög mikið í þeirra lið. Vantaði þrjá gríðarlega mikilvæga leikmann og við erum að fara að spila annan hörku leik á sunnudag í Þorlákshöll. Og ég hef nú að játa það, læðist nú að mér sá grunur að hugur manna hefði nú verið kominn þangað frekar snemmi í kvöld. Hún er að nýta mannskapi vel, lefa ungum guttum að spila. Hversu vel kemur það stið fyrir því, svona upp á næstu leiki? Já, bara mjög vel. Við Ragnar ætluðum okkur að reyna að dreifa álagi og hérna við erum klað með mínúta hæstu menn í 25 mínútum og margir Rikkir Nigel sem dæmi fengu mikla hvíld í kvöld. Þannig að það bara dýrmætt fyrir í sunnudaginn. Við þurfum að hætta virkilega að gíra þér í þannleik. Þórsarar eru búin að spila gríðarlega vel og eru náttúrulega bara hörkulið og alltaf sterkir heima. Þannig að það bara vel þegið að ná að dreifa álæðinu þetta mikið og það sem að við erum að spila föstu á sunnudag. Þannig að hérna, það er eitthvað sem menn eru ekkert vanir að vera að spila tvo leiki svona þétt. Það er búið að vera svona frekar land á milli leikja. Það kemur sig þá vel fyrir svona gamla hunda eins og fyrir eitthvað Stefán sem geta hvílt sig? Já, klálega og hérna, já, það er allir þessir eldri menn í hópnum fengu fína hvíldir, þannig að bara hljóma þetta.